istnieje teatr w Cerekwicy. Ma on swoją nazwę piśmie teatralną, którą teraz łatwo wszystkim już odgadną, bo od nazwy wiele się zaczyna, a nasz teatr zwie się po prostu Kurtyna. Powstał całkowicie tylko z waszej woli, chociaż za przyczyną pewnej pani Oli. A było to przed nami, już pewnie 10, kiedy pani Ola w głębokim przejęciu powiedziała raz do mnie: tu jest dziewczą Ola, chociaż sama marzę o tym od przedszkola, aby teatr powstał tutaj w Cerekwicy. A pamiętam, ja byłem wtedy plaster po lewicy. Zakrztusiłem się nim i kaszląc odrzekłem: ależ pani Olu, to się wiąże z piekłem. Młodzież będzie karce różne wyczyniała i teatrem wszystko usprawiedliwiała. Jedna drugą będzie przyzywać zrozumę, a wieczorem powie: to pomarło. Jedna drugą powie tylko z własnej woli, a wieczorem powie: to wyszło z tej roli. Magda się oddali ledwo w oka mgnieniu, a ujęta rzeknie: piekła ku natchnieniu. A ujęta tak: do szkoły nie pójdą, w klasie nie wysiedzą, bo powiedzą, że właśnie ze sztuką się mierzą. Lekcji nie odrobią, nic nie przeczytają, teraz wciąż wrażenie, że na scenie grają. Zaczną się ubierać jakieś dziwne rzeczy. I kto, pani Olu, temu dziś zaprzeczy? Teatr nie rozumie. Chociażby w powiecie. Na wsi nie bywałem, chyba w innym świecie. Pani Ola mi na to skromnie powiedziała, że teatr to życie, a choć wioska mała, to młodzież w ośrodku ma pasję, zdolności. No a życie to teatr, teatr rozmaitości. I tak rozprawiając mnie przekonywała, że znużony po chwili zasnąłem wesoło. A sen miałem piękny, nieomal niebiański. Przyśnił mi się bowiem Stanisław Wyspiański. Obok pani Ola. Z mistrzem Stanisławem jęłem przypowiadać teatrowi sławę, że przyczyni sam z siebie przepiękną zabawę, gdy dziewczęta na scenie powitają gości, a na sali gala zacnej publiczności. Korzystając z sobie należnego prawa, zacznie bić wam grąbie zasłużone brawa. Jakaż się wytworzy atmosfera miła, gdy publiczność się z wami też będzie bawiła. Budząc się, wykrzyknąłem jeszcze nieprzytomny: tak, mistrzu, teatr tu widzę ogromny. Pani Ola wówczas z ulgą odetchnęła, no i przystąpiła do wielkiego dzieła.